Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahi alhamdulillah. Innal hamdalillahi nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nu'minu bihi wa natawakkal alayhi. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kalamullah wa khairal hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama wa sharral umuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin finnari. A'adhani Allahu wa iyyakum minal bid'i wad dalalati wan nar. Ayuhal muslimuna ibadallah. Pambuyo pomuyamika Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala ndikumfunira zabwino mtumiki wathu omaliza Muhammadi, madaliso ndi mtendere zipite kwa iye, akubanja kwake, masahaba ake wose. Tikulandire na azimayi pa programu yathu imene takumana lero lino pa 25 December. Kukumana kumene mkati mwake muli phindu, chifukwa pala anthu amene amakumana m'mikumano ngati imeneyi kumakambirana za dziko lino lapasi, komanso mwina mkati mwake mmakhala miseshe, komanso kupangana maupandu zimene zingabwerese mkwiyo pamaso pa Allahu subhanahu wa ta'ala. Komano kumana kwathu kwa siku lino la lero ndikumana kumene mkati mwake muli madaliso, komanso muli kukhululukidwa machimo pamaso pa Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiye timpemphe Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala amene watikumanisa inu ndine popanda kubadwa limodzi kapena so ubale wobadwana, kuti akatikumanise ku janna imene ili firdausi ya pamwamba. Allahumma amin. Programu yathu ya lero iyenda chonchi monga ngati mmene tidapemphera kunena kuti Abu Hashima anapemphedwa kunena kuti abwere kuno kushingale malingana ndi maprogramu awo abwino amene amakhala kupereka, amene ena timatha kumaonera ma social media mu kuti atigawira uthenga umene wa Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiye Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala akupaseni zabwino shepa kufika kwanu. Shewa sakufuna zambiri iyayi. Palibe chimene akufuna kwa inu malipiro kapena china chilichonse, koma chimene akufuna kungova uthenga umene atanyamule shekhewa ndi kugwirisira ntchito. Ndiye programu yathu iyamba ndi shekhewa atipasa ulaliki, kenaka pasakhala nthawi ya mafunso ndi mayankho. Tikatero tikazamaliza pamenepo ndiye kuzakhala kubalalika. Ndiye tipemphane kunena kuti masiku ano teknolojia inapita pasogolo. Pali ena tili ndi mafoni tagwirisire ntchito popanga rekodi maulalika amene azichitika panopa, chifukwa zimene zizatithandiza siku lina lake. Komanso ngati pali ena ake amene foni yawo mwina ikhozo malira kwambiri, tisiye ku amati kosalira kuja ku silent mode, tisiye kumene kwa azimayi ndithu kuti isasokose ndithu. Akamabwera azimayi azathu ino olandira alendo talozereni malo abwino wota akhale posakhala kuti kulankhula anthu awiri atatu ndezisokoneza uthenga umene Sheikh atibweresera. Tikuyamikeni nonse azimayi amene mwabwera kuchokera madera osiyana-siyana, kubwera munyengo yovuta ngati imeneyi imene anthu ambiri satha kusiyanisa pakati pa Chisilamu ndi chikunja. Ndiye inu mwasiya chikunja chimene mati mukapange kunjaku mwabwera pano kuzamvera mawu a Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala. Ndi Allah yekha amene angakulipireni zabwino komanso kukufeweserani maumoyo wanu. Ine ndikafika pamene pomosataya nthawi ndasire shekhe yangawa kuti ndithu atipase muhadhara imeneyi kapena kuti ulaliki umenewu umene ungatipindulire ife tonse azimayi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man istanna bi sunnatihi ila yaumiddin wa ba'd. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Kutamandidwa konse ndi kwa Allah subhanahu wa ta'ala amene watisonkhanitsa tonse malo ano kumuchotsa aliyense payekapayeka pa khomo lake ndi kumpatsa mphamvu zoyendera kudzafikira pano, ndipo amene tikumutamanda apa ndi yemwe amatisamalira ndi kutipatsa zosowekera zathu za umoyo wathu wa tsiku ndi tsiku, ngakhale ifeyo timapezeka kuti nthawi zina timamunyozera. Allah amene tikumutamanda apa ndi yemwe adatitulutsa mu ziberekero za amayi athu tisakudziwa china chilichonse. Pambuyo pake adatiphunzitsa zimene lero lino tikuzidziwazi, kufikira ponena kuti ena mwa ife akumukananso iyeyo Allah kuti ndi amene adawaphunzitsa zimenezo. Allah amene tikumutamanda apa ndi yemwe mu nthawi yomwe inu ndine tikugona amatiteteza kuti ngakhale kanyama kakang'ono kamene kamatha kulowa mu chinthu chimene chikuoneka kuti chili ndi bowo sikamalowa m'makutu mwathu komanso mphuno zathu ngakhalenso m'makamwa athu pamene tayasamula chifukwa cha tulo. Ndipo Allah amene tikumutamanda apa ndi yemwe kwa iye tidzabwerere pambuyo poimaliza nthawi yomwe atipatsa yokhalira pano pa dziko lapansi, ndipo adzatifunsa chilichonse chimene ifeyo timachita mu umoyo uno. Pambuyo pakumutamanda Allah subhanahu wa ta'ala, madalitso komanso mtendere zipite kwa omaliza mwa atumiki amene adatiphunzitsa ife zokhudza iyeyo Allah, kuti timudziwe Allah komanso mmene tingampembedzere komanso ndi mmene ifeyo tingakwaniritsire zimene watilamula. Akubanja lake mtumiki ameneyu Allah subhanahu wa ta'ala awapatse zabwino, pokhala kuti iwo adali anthu amene sadambwezeretse mbuyo iyeyu pa dawa yake imene amachita, poyerekeza ndi ena mwa inu amene mmakhala mukuabwezeretsa mbuyo amuna anu pamene akukuuzani zokhudza Allah subhanahu wa ta'ala, pamene akukulamulani kuti mukwaniritse malamulo a Allah subhanahu wa ta'ala, komanso pamene akulilamulira banja lanu kuti litsatire zimene Allah adalamula. Ena mwa inu mmakhala owatsekereza amuna anu ku zinthu zimenezi. Awachitirenso zabwino masahaba amene adali oyambirira kuvomereza mu uthenga umenewu, mu uthenga onena kuti palibe wina opembedzedwa mwachoonadi koma Allah yekha.
amene sadaone zimene zidawazungulira zokhudza umoyo uno wa dziko lapansi, kuchokera mu udindo, mu chuma, mu ulemerero, koma iwowa adazisiya zonsezo chifukwa chofuna kumpembedza Allah yekha basi, komanso chifukwa chofuna zimene zili ndi iyeyo Allah. Ndipo adasekedwa ndi anthu amene ankawanena kuti ndi mafumu opanda chuma. Adasekedwa ndi anthu amene ankawaserewula kuti ndi akazi amene asiya zimene akazi ena ali nazo, zomwe ndi ulemerero. Ndiye Allah subhanahu wa ta'ala awapatse zabwino anthu amenewa, chifukwa choti adachilandira chisilamu, mitima yawo adayiyeretsa, poyerekeza ndi ife amene tikugulitsa chisilamu chifukwa cha banja, tikugulitsa chisilamu chifukwa cha ntchito, tikugulitsa chisilamu chifukwa cha abale athu. Timpemphe Allah subhanahu wa ta'ala kuti awapatsenso zabwino amene anabwera pambuyo pa iwo wa masahaba amene ali matabiina komanso matabaa tabiin. Amayi olemekezeka amene mwasiya zofunikira kwambiri, ndikubwera pa malo ano kudzamverera zoyankhula zangazi, komanso ine nkukhala wochepa kwambiri muzaka pamaso panu. Ndimpemphe Allah subhanahu wa ta'ala kuti akupatseni kulemekezeka pano pa dziko lapansi, komanso adzakupatseni kulemekezeka pa tsiku la chiweruzo. Nkhani yomwe tikufuna kukambirana mukanthawi kochepaka ni nkhani yomwe ili yayikulu kwambiri, imene atumiki amene Allah subhanahu wa ta'ala adawatumiza adakhazikika mu moyo wawo wonse, kuyambira pa Noa mpaka na kufikira pa Muhammad salawatullahi alaihim ajma'in. Iwowa muitano wawo ankaitanira kuti anthu timpembedze Allah subhanahu wa ta'ala yekha, komanso titalikirane ndi chilichonse chimene anthu amachipembedza, chimene anthu amachiopa, chimene anthu amachilemekeza, chimene anthu amachimvera posakhala Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo Allah sadasiye kuwatumiza atumiki amenewa, ndipo mibado yambiri imene inabwera mbuyo mwathu idali kulandira atumiki amenewa, koma utenga wake udali umodzi basi: ani'budullaha wajtanibu taghut, woti timpembedze Allah ndipo titalikirane ndi mafano. Izi ndi zimene tikufuna kukambirana. Kwa yemwe akuzidziwa ndi chikumbutso kwa iyeyo, ndipo kwa yemwe sakuzidziwa ndi uthenga woti Allah subhanahu wa ta'ala wafuna kumubweretsera lisanafike tsiku lake la kumwalira. Palibe cholinga chimene inu ndine tidalengedwera ndi Allah, cholinga chimene ifeyo tikukhaliranso ndi moyo mu masiku amene tikukhalawa, kupatulapo liya'budullaha wahdahu, kuti timpembedze Allah yekha, komanso tisamphatikizire iyeyo ndi china chilichonse chimene anthu amachipembedza. Akuyankhula Allah mu buku lake lolemekezeka, limene mkati mwake mwadzaza kulemekezeka kwa Allah, limene mkati mwake mwadzaza kuyitanira mwa Allah yekha basi, limene mkati mwake mwadzadzamo kuletsa kupembedza zina posakhala Allah. Huwa al-Qur'an, buku limenelo ndilo al-Qur'an. Fihi hudan linnasi, menemo muli chiwongoko kwa anthu, asilamu ngakhalenso omwe sali asilamu. Akuyankhula Allah kuti
wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sadalenge Allah mtundu wa ziwanda komanso mtundu wa anthu kupatulapo kuti zolengedwa ziwirizi zimpembedze Allah basi. Tidamvapo za ziwanda eti? Tidamvapo za ziwanda eti? Ya, ziwanda sizingatibweresere ifeyo vuto lina lililonse, ngakhale awo amene ali afiti amagwirizana nazo popanga ufiti wawo. Izozo sizingabweretse phindu lina lililonse kwa ife, ngakhale ena atagwirizana nazo kuti zibweretse phindu kwa ife. Izozo limodzi ndi ifeyo, ndife ofanana. Chimene tikungosiyana pakati pa iwowo ndi ifeyo ndichoti izozo adazipanga kuti zisaoneke kwa ife. Allah akuyankhula kuti innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Iyeyo Satana pamodzi ndi asilikali yake amakuonani inuyo kuchokera mumbali yomwe inuyo simungamuone iyeyo limodzi ndi asilikali yakewo. Kusonyeza kuti Allah chimene adangopanga kukhala chosiyana pakati pa ife ndi ziwanda ndichoti ziwandazo sitingazione, koma cholinga choti izozo zipezekere pa dziko lapansi pano ndi chimodzi basi. Komanso cholinga choti inuyo ndi ineyo tipezekere pa dziko lapansi pano ndi chimodzi. Cholinga chake ndi choti inu ndi ine timpembedze Allah, nazonso ziwanda cholinga chake ndi choti zimpembedze Allah subhanahu wa ta'ala. Ndi chifukwa chake utenga wa mu Qur'ani ndi utenga umene ukupita kwa ife anthu, komanso ndi utenga umene ukupita ku ziwanda. Pa chifukwa icho ziwanda zimene zabwera malo ano ndi cholinga chofuna kuti zisokoneze anthu amene mwasonkhana pano, zizindikire kuti izozo sizingasocheretse aliyense kupatulapo yemwe Allah subhanahu wa ta'ala wamufuna kuti asochere. Ndipo ndikuyankhula motsindika kuti Allah subhanahu wa ta'ala sadazilenge ziwanda kuti ife tiziope, koma adazilenga ziwanda kuti zimpembedze iyeyo basi. Choncho Msilamu amene amampembedza Allah choyambirira samaopa zolengedwa za ndani? Za Allah. Iyeyo amamuopa amene adalenga china chilichonse. Man khafa Allahu khafa minhu kulli shay'i. Aliyense amene amamuopa Allah azindikire kuti Allah adzapangitsa zolengedwa zake zimene sizimamuopa Allahyo kuti zizimuopanso munthuyu. Choncho inu mayi musawanjenjemere anthu amene amakuopsezani ndi ufiti. Choncho inu amayi musawanjenjemere awo amene amapanga ufiti, chifukwa iwowo pamaso pa Allah sali kanthu kupatulapo akapolo basi. Ndiye cholinga cha inu ndi ineyo, cholinga cha ziwanda zimene zikumva panozi ndichoti timpembedze ndani? Allah basi. Komanso tisamphatikizire iyeyo ndi wina aliyense. Ndiye umenewo ndi umene udali utenga wa Nuh, umenewo ndi umene udali utenga wa Abraham, umenewo ndi umene udali utenga wa Yona, umenewo udali utenga wa Zakaria, umenewo ndi umene udali utenga wa Yahya, umenewo ndi umene udali utenga wa Ishaqa, Isaki, Yusuf alayhi salam, Yakubu, komanso Mose, ngakhalenso Yesu, mpaka anakufikira pa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Utenga wawo udali umenewo basi. Ndiye pali chinthu chimene chimatsutsana ndi utenga wa atumiki. Pali chinthu chimene chimatsutsana ndi cholinga cha umoyo wathu, chimene ndi ashirku billah.
Ndi chimene tikufuna kuti lero tichenjezane, mukamachoka pano mudziwe mulandu wa ukulu pamaso pa Allah subhanahu wa ta'ala. Komanso muchidziwe chinthu chachikulu chimene inuyo mukuyeneka kuchigwiritsa. Ngati mmene akuyankhulira Allah subhanahu wa ta'ala, faman yakfur bit-taghut wa yu'min billahi faqad istamsaka bil-urwatil wuthqa la infisama laha. Tsopano uyu amene wakanira mmafano, wakanira muchili chonse chimene anthu akuchipembedza posakhala Allah subhanahu wa ta'ala, ameneyo wagwiritsa katundu wa mtengo wapatali, woposa golide, katundu woposa mamiliyoni amene inu mungawatchule, amene anthu ena ali nawo, woposa chuma china chilichonse chimene munthu ungachitchule. Ndipo akuyeneka kuti achigwiritse chimenecho, chomwe ndi at-tauhid. Ndipo chinthu chimene chimaononga at-tauhid ndiye ndi ashirk. Ndi chimene tikufuna kuti tiunikirane mu tsiku la lero. Ndiye choyambirira tidziwe kuti tikamati shiriki ndi chiyani, chifukwa ndi liwu limene inu mwalimvapo, mumakhala mukulimva mu mzikiti, mumakhala mukulimva kandi pa radio, mumakhala mukulimva anthu akuyankhula. Liwu limeneli limapepuka ena akamalitchula, komanso limapepuka inu ndi ineyo tikamalimva. Koma ndi liwu limene lili lolemera kufikira ponena kuti amene walichita, liwu likulichita, ameneyo wapanga mulandu waukulu kwambiri, ndipo ni mulandu umene pamwamba pake palibenso mulandu wina. Tikamati ashiriki pachiyankhulo chabe, ndiye kuti inuyo mutenge anzanu aja mmacheza nawo aja ndi kumapangira zinthu limodzi. Tikamati shiriki ndiye kuti inuyo muatenge anzanu aja mmacheza nawo aja ndi kumapangira zinthu limodzi. Ngati ili business ndiye kuti musonkherane ndi kumapanga business limodzi. Pachiyankhulo imeneyo imachedwa kuti ndi shiriki. Chimodzimodzi mmudzi ngati muno, malo mokhala ndi amfumu amodzi, zingotikomera ifeyo kuti titenge afumu awiri adzititsogolera mu nthawi imodzi. Ndiye kuti pamenepo tapanga shiriki pachiyankhulo, chifukwa tawatenga anthu awiri kuwapatsa udindo ofanana pamene zisali choncho. Nawa mfumu sangalole kuti iwowo mmudzi munomu adzitsogolera ndi mfumu ina, iwowo angakonde kuti adzitsogolera okha basi. Komanso inuyo amayi simungalole kuti pakhalenso mayi wina amene mwana wanu adzimuyitana ngati mmene amakuyitanira ninu. Mwana wanuyo awaloze ena kunati kuyambira lero awanso ndi mayi anga, kukhala kuti iwowo sana mbereke mwanayo. Ndikukhulupirira kuti inu zimenezo simungakondeti. Koma mwanayo pamenepo timutenga kuti wapanga shiriki, chifukwa wapanga amayi awiri kukhala ofanana kwa iyeyo pamene zisali choncho. Ndiye zitsanzo zimenezi tikupereka, tibwere tsopano kutanthauzo la shiriki pa nkhani yokhudza Chisilamu. Tikamati shiriki ndi chiyani? Tonse pano tagwirizana, tavomerezana, sitinatsutsane, palibe amene anayima kuti ndikunama pamene ndinanena kuti amene adatilenga ife ndi Allah subhanahu wa ta'ala. Aliyense zimenezo sana kane. Chifukwa inu ndine tikudziwa kuti palibe amene anatibweretsa pano pa dziko lapansi kupatulapo Allah subhanahu wa ta'ala yekha basi. Ndiye tsopano tilitenge liwu la shiriki lija tilibweretse pa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ndi amene adatilenga ife, ndiye inu ndine tinene kuti palinso na malenga wina amene adandilenga ineyo posakhala Allah.
pamenepo ndetapanga chani? Shiriki. Allah ndi amene amatidyetsa kutisamalira pamene inu ndine tidali makanda tisakudziwa kuyankhula. Allah amatipanga ifeyo kuti mayi athu azidziwa kuti mwana wangayo ali ndi njala. Ife ndikumapezeka zoti tikulira, mayi athu ndikutenga bere ndikutipatsa, ife ndikumwa, ndikukhuta, ndikukhala chete tisakuyankhula. Ameneyo amachita zimenezo ndi Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiye Allah watipangira zonsezi kufikira pamene takula pano, ndiye tidzikanena kuti Allah samandisamalira ineyo. Mukuona bwanji? Allah amva bwanji? Anyasidwa nazo bwanji zimenezo Allah subhanahu wa ta'ala? Ngati amfumu sakuvomera kukhalapo iwowo ndi anzawo kumalamulira mmudzi, zitheka bwanji kuti munthu ampatse Allah subhanahu wa ta'ala bwenzi lolamulira dziko lapansi? Palibe amene amasamalira dziko la Malawi, ngakhalenso dziko lina lililonselo, kupatulapo Allah subhanahu wa ta'ala. Koma taoneni anthu lero lino, dziko likamayenda bwino amayamika presidenti, nduna zake ndi ma MP, kusiya kumuyamika Allah subhanahu wa ta'ala amene akuayendetsera zonse mmoyo wawo. Anthu ambiri akupanga shiriki asakutani? Asakudziwa. Kungonena kuti pali wina amene amayendetsa dziko lapansi linoli, posakhala Allah subhanahu wa ta'ala, inu ndi ineyo ndiye kuti tasemphana ndi cholinga cha umoyo wathu. Pamene ngozi yachitika, amene wapangitsa kuti ngozi imene ichitike, ena mwa anthu amayankhula kuti ndi Satana, chifukwa Allah samafuna kuti zoyipa ziwagwere akapolo ake. Ndiye timatenga zoyipa ndi kumpatsa Satana mpaka naso kufikira pa imfa. Munthu akamwalira timati Satana njerekezi ndi amene samawafuna amwaliwa. Pamene Allah subhanahu wa ta'ala ndi amene amachotsa umoyo, komanso ndi amene amapereka umoyo. Koma lero lino anthu apereka imfa kwa ena, apereka umoyo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mpaka nanso zikufika ponena kuti anthu akumatenga anthu anzawo kuti ndi amene akuapatsa moyo. Ibrahima alayhi salamu adatsutsana ndi Namrud. Tikawerenga suratul Baqara, menemo Ibrahima ankatsutsana ndi munthu amene adalamulira dziko lonse lapansi. Tangoganizani. Koma Abrahamu adayima nji pofuna kuteteza chikhulupiriro cholondola, pofuna kuteteza cholinga cha umoyo uno. Namrudi adauzidwa ndi Abrahamu kuti mbuye amene ine nimampembedza ndi amene amapereka imfa, komanso ndi amene amapereka moyo. Ndiye Namrudi ananena kuti nanenso nimapereka imfa, komanso nimapereka moyo. Adauza anthu ake kuti awayitane anthu awiri abwere, ndipo atabweretsedwa anthu awiri, anauza anthu akewo, asilikali akewo, kuti mupheni munthu mmodzi yomwe musiye ni moyo. Ndiye anthu aja adapanga zimenezi, munthu wina adafa, munthu wina adamusiya choncho. Ndiye Namrudi ananena kuti pamenepa ndikutanthauza kuti uyo ndamuphayo ndi ine amene ndapangitsa kuti afe, uyu ndamusiya ni moyo ndi amene ine ndapangitsa kuti akhale ni moyo. Ndiye Ibrahima anadziwa kuti munthu uyuyu sakudziwa zimene akuyankhula. Ndiye adampatsanso chinthu china chimene Allah subhanahu wa ta'ala amachita. Adanena kuti mbuye wanga ndi amene amatulutsa dzuwa kummawa ndi kulilowetsa kumadzulo, iwe lichotse kumadzulo ulibweretse kummawa. Fabuhita alladhi kafaru. Adalephera, adakanika, adagonja uyo amene adakanira mwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiye sizili zomuyenera Msilamu kuti zimene Allah subhanahu wa ta'ala amachita iyeyu amufananizire ndi wina. Ndiye mwachidule tikamati shiriki mu Chisilamu tikunena kuti kumpatsa Allah abwenzi kapena opikisana naye mu mulungu wake.
komanso mukupembedzedwa kumene iyeyo amapembedzedwa, komanso mu mayina ake ndi mbiri zake. Magulu atatu amenewa ndi amene akunyamula tauhidi, at-tauhidi ar-rububiyya, umodzi wa Allah mu mulungu, umbuye umene yeye ali nawo. Iyeyo ndi Allah amene ali wolenga, iyeyo ndi mfumu, iyeyo ndi al-mudabbirul amr, ndi amene amapereka zilamulo, ndi amene amaliyendetsa dziko lapansi. Mphepo ikuomba chonchi sikufuna kwake, koma ndi Allah subhanahu wa ta'ala. Mvula amene kugwera bwino chonchimu, musayerekeze kuyamika wina aliyense kupatulapo Allah rabbul izzati wal jalal, chifukwa iyeyo ndi amene amagwetsa mvula. Koma taonani anthu akuyamika Yesu, akuti Yesu ndi amene akugwetsa mvula bwino. Ndi zinthu zimene zili zonyasa bwanji kuyankhula mawu ngati amenewa pamaso pa Allah subhanahu wa ta'ala. Chimodzimodzi inuyo mwana wanu amene inu mwamubereka, ululu wakubereka munaumva inuyo, ndikupezeka zoti mwana uja pokuthokozani inuyo ndi akathokoza achemwali anu. Ndikumanena kuti achemwali amayi yanga, takwayani ndalama iyi pa ntchito yayikulu imene mudagwira pamene iwo sanambereke mwanayo. Inu mungamve bwanji? Ndi zowawa. Ndi mmenenso Allah subhanahu wa ta'ala amamvera. Ndiye tsopano nkhani ya shiriki tikuyankhula apayi ili ndi chiyambi. Sikuti anthu anangoganiza lero ndi lero kuti ayambe kupembedza zinthu zina posakhala Allah subhanahu wa ta'ala, kuti ayambe kupereka ulemu ku zinthu zina posakhala Allah subhanahu wa ta'ala, kuti azivala mchiuno mwawo nyanga, zithumwa, zimenezo anthu sikuti adangodzidzimuka yayi, koma kulipo kumene zidachokera. Akufotokoza Ibnu Abbasi radiyallahu anhuma, mmodzi wa masahaba yemwe akutchedwa kuti Ibnu Abbas, kuti kudali anthu okwanira asanu mu nthawi ya Nuhu alayhi salam, mu nthawi ya Nowa. Tikudziwa kuti Nowa adakhala pa dziko lapansi pano zaka zochuluka. Choncho Nowa kaya ali wachichepere, kaya iye asanabadwe, koma anthu amene wawa adali mugulu anthu ochita ntchito zabwino. Wadda, dzina loyamba lidali Wadda. Suwaa, munthu wachiwiri. Yaghuth, munthu wachitatu. Yauku, munthu wachinayi, ndi Nasri, munthu wachisanu. Anthu amenewa adali olungama ndithu. Midzi imene amakhala amawalamula anthu zabwino ndi kuwaletsa zoyipa. Ndiye atamwalira anthu amenewa, shaitani anabwera m'maonekedwe a munthu.